Haabersti linnaosa valitsus ja Rocca al Mare keskus korraldasid uuele Haabersti viaduktile ja jalakäijate kahele tunnelile nimeotsimise konkursi, mille tulemused selgusid täna õhtupoolikul. Päeval vestlesime linnaosa vanemaga ja küsisime, kuidas kohalikud, aga ka ümberkaudsed liiklejad on Haabersti ringristmiku omaks võtnud. Mina ütleksin loomulikult seda, et eelkõige turvalisem liiklemine ja tegelikult ka kiirem. Et siin on olnud küll erinevaid arvamusi, mõned inimesed ütlevad, et ei ole see ringristmik ja viadukt midagi paremaks teinud. Noh, tegelikult ma usun, et väga paljudele inimestele on see teinud kodu ja tööle jõudmise hoopis kiiremaks. No tegelikult see ringristmik avas Lääne-Tallinna ka äritegevusele ja kinnisvara arendusele, et olete minuga nõus? Jaa, loomulikult, et ka need ümberkaudsed ettevõtted, kes olid ju loomulikult väga raskes seisus sel ajal, kui see rekonstrueerimine toimus, on tänaseks seda meelt, et seda oli väga vaja ja ka see nime konkurss tegelikult koostöös ettevõtjate erinevate organisatsioonidega toimus ja just sellepärast, et näidata kuivõrd oluline see üle 20 miljoni maksev objekt oli. Puude kallistamiste vastasseis on see ristmik eelnevalt päris palju saanud. Kui valminud reidi tee puhul heidavad linnakodanikud ette, et seal on lihtsalt külm, siis uurime Talvo Rüütelmaalt, mis selle liiklussõlme puhul inimesi kõige rohkem häirib. Pretensioone on esitatud üksnes selles suhtes, et miks siin ikkagi valgusvoorid on ja miks peab korraks punase tule taga seisma jääma. No aga miks siin ikkagi siis valgusvoorid on? Aga tegemist ongi turbo ring ristmikuga, mis on foori juhitav. Ja kuna siin ristuvad mitu suurt liiklusvoogu, siis teisiti seda lahendada ei ole võimalik. No, alles täna ma avastasin, et Facebooki grupp, kes selle objektiga siin endiselt tegeleb, kurdab, et läheb roheliseks ja nad sõidavad kohe järgmise foori taha ennast punasega kinni. Et miks see niimoodi on? Kas ei saa siia rohelist lainet tekitada? Jah, aga siis tekib jällegi küsimus, et kust poolt see roheline laine peaks olema, sest kõikidest suundadest korraga rohelise laine andmine lõppeks mitte kõige paremini. No meie oleme teiega siia tulnud nüüd täiesti tipptunni ajal. Mina olen kuulnud, et räägitakse, et siin on ummikud. Kas te olete sama juttu kuulnud? Ma muidugi ummikud hetkel ei näe. Juures olev pilt on alati kõige parem ja selgitab täpselt olukorda. Aga täna toimib Haabersti ringristmik suurepäraselt. Pigem on nüüd probleemid nendes kohtades, mis jäävad ristmikest kaugemale. Kuid tagasi täna lõppenud nimekonkursi juurde. Viadukti nimeks oli siis kolm varianti. Oli Rocca al Mare viadukt, Haabersti küür ja Õismäe sild, eks ole. Ja Õismäe, Haabersti ja Rocca al Mare nii-öelda konkursil jäi peale Rocca al Mare viadukt. Nii et viadukti nimeks saab Rocca al Mare ja me otsisime ka kaks tunnelit on meil seal, otsisime ka nendele nimesid. Ja kui tunnelite nimedeks pakuti näiteks Ilvese ja Karukoopa ja väga palju sellised loomanimesid, siis lõppkokkuvõttes jätkuvalt jäid peale kohalikud nii-öelda objektid, mida inimesed tunnevad, see on loomaed ja suur hall. Silla nime autorile on auhinnaks Rocca al Mare keskuse kinkekaart väärtuses 1000 eurot. Mõlema tunneli nime autorile on Saku Suurhalli poolt auhinnaks järgmise aasta jooksul 5x2 kontserdi pääset vabalt valitud avaliku piletimüügiga üritusele väärtuses 350 eurot.